Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. En accord avec Daniel Ziv de Z4 Éditions, je vais vous présenter et lire l'intégralité du recueil de Jean-Claude Péquer, l'astrophysicien qui nous a quittés il y a quelques années, et Lamento 1944-1994. La photo est explicite, la première de couverture. Oui, dans cette époque où on entend des discours nauséabonds, où plus en plus de pays cèdent à la tentation fasciste, il me semblait vraiment important de lire l'intégralité pour mémoire. Mais est-il encore besoin de devoir se souvenir de ces horreurs? Ne suffit-il pas d'aller à l'école, d'ouvrir des livres d'histoire? Après, a priori, si, il faut des rappels, encore des rappels, et encore des rappels. Hélas. Est-ce s'opposer, faire de la politique? Est-ce que c'est faire de la politique que de s'opposer au fascisme? Et je ne sais pas, je ne crois pas. N'est-ce pas simplement le fondement de notre humanité? Cette fraternité que nous devons rechercher par-dessus tout, entre tous les êtres, quelle que soit leur religion, leur couleur de peau, leur croyance, peu importe, peu importe. Il n'y a que cette fraternité universelle qui nous fera évoluer et survivre. Voilà. Donc, Lamento de Jean-Claude Péquer. Alors, une photo de Jean-Claude Péquer et de ses parents. Victor et Nelly, prise le 7 mai 1944, chez son oncle André, et ses parents arrêtés 3 jours plus tard, le jour des 21 ans de Jean-Claude, déportés à Auschwitz-Birkenau, dont ils ne reviendront pas. Les textes qui suivent ont été écrits longtemps après la disparition de mes parents dans le gouffre d'Auschwitz. Ils ont été arrêtés en mai 1944, le 10 mai pour être plus précis, c'est-à-dire le jour de mon 21e anniversaire. Nelly était une femme pensive, douce et aimante. Victor était un homme fort, vibrant et actif. Je ne me suis jamais remis de leur disparition. Ils ont été arrêtés parce qu'ils étaient juifs. Après un séjour à Drancy, un horrible train les a amenés à Auschwitz. Ils n'en sont jamais revenus, comme tant d'autres. Perdu. Ai-je déjà perdu le goût de mes amours? Ai-je déjà perdu les odeurs et les jours, les couleurs et la nuit, la paix et la douceur? Ai-je déjà perdu l'ombre de mes amours? Cendre. Un jour, un mois, un an, 100 ans. Les souvenirs affreux s'agitent dans leurs cendres. J'ai senti, ce mois-ci, tout le passé descendre sur mes yeux, sur mon cœur, comme tombe le temps lourdement, sans espoir. Sans que je puisse attendre autre chose demain, ni été, ni printemps, qu'un éternel hiver, où il gèle la pierre fendre. Le vieux soleil pâlit de mes amours d'antan, le vieux soleil pâlit d'une enfance miracle, d'une enfance ancienne où tout restait souriant, où ne perçaient jamais les odeurs de débâcle, où je marchais tranquille entre les fleurs des champs, où tout était en place ouvrant les avenirs. Il ne reste plus rien que de se souvenir. Mais il ne reste plus rien de ce serait comment? La vague empreinte sur la cendre, le poids évanoui d'un corps sur un grabat. Ce serait un long cri, et j'ai bien cru l'entendre sur l'île d'autrefois, sur la lande là-bas, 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 là-bas.
Ce serait un soupir dans un train qui défaille, un murmure étouffé sous un monceau de temps. Ce serait un regard vers un ciel oublié. Ce serait un regard vers les passés perdus. Ce serait des espoirs oubliés à jamais. Ce serait un regard sur l'avenir déchu. Il ne reste rien d'autre. Il ne reste rien d'eux. Que ce cri étouffé que j'entends sur la lande, que ce regard dernier, vers moi qui suis si loin. Soleil éteint. Le soleil, lui, pour qui? Pour toi, pour lui, pour moi? Le soleil ne luit pas dans le wagon plombé des dernières escales, dans le wagon fermé où l'on meurt des odeurs, odeurs de la mort lente, odeurs des hommes sales. Le soleil, lui, dort seulement pour les morts, mais pas pour les mourants. Pas pour l'éternité de la mort attendue, pas pour l'éternité de la vie suspendue. Mais rien pour les vivants, que l'inutile aveu d'un soleil invisible, par-delà tous les murs, par-delà les espaces, que l'inutile aveu de la vie qui se passe et des vivants qui passent, sans pleurer, sans scier, sur les ombres qui meurent. Le soleil, lui, pour eux, pour avouer son crime, très inutilement. Eux, ils ne savent rien. Eux. Elle avait ce sourire que je n'ai plus revu, pour un enfant tout pâle et ses avenirs blonds. Elle avait ce sourire pour la fille bancale, pour l'élève assidu, pour l'élève ébloui. Elle avait ce sourire pour la vie, pour la vie. Elle avait ce sourire même pour ses bourreaux, surtout pour ses bourreaux, surtout devant sa mort. Dans le wagon sinistre, elle avait ce sourire, et dans la chambre à gaz, elle avait ce sourire, comme un soleil rêvé, crispé devant la mort. Elle avait ce sourire que je n'ai plus revu. Hélas, si j'avais su. Elle aura ce sourire à jamais. À jamais. Et lui, elle lui riait de tout. À la fille qui passe, à l'enfant blond, souvent, à la vie qui s'en va. Son rire éclatait sur la lande. Quand plus tard j'y suis revenu, il n'était plus là, il n'était plus rien. Son rire éclatait sur la plage, dans l'éblouissement des eaux qui s'envolaient. Son rire éclatait trop pour un oui, pour un non. Il éclate toujours pour l'éternel jamais de sa vie étouffée dans un camp de là-bas. Dans un camp de poussière, dans un camp de grisaille, dans un camp de la mort. Je n'aime plus entendre rire. Il était mon père, elle était ma mère. Je ne suis pas fier de la mort subite qui les a gommés, je ne suis pas fier. Mais puis-je oublier? Ils auraient pu vivre. Leur sourire et leur rire auraient pu se tourner vers d'autres enfants blonds. Pourrait-on oublier ce rire et ce sourire? Il ne me reste que le brouillard. Sommeil. J'ai dormi 50 ans, pendant que l'air coulait, froid, triste, et si gluant, sur les fronts dégarnis des hommes de toujours, des enfants de jamais. J'ai dormi 50 ans dans le regard des autres, comme si je vivais, comme si je mourais, comme si l'on pouvait ne pas dormir, dormir, dans un monde déjà mort au soleil de vie, mort aux fleurs de jouvence, mort aux éclairs de l'aube. Un bruit épouvantable. J'ai tenté bien souvent de parler d'autre chose, de chanter les amours de naïades surprises au bord d'un grand lagon bleu, comme tes yeux perdus. Quand la mer monte bordée de blanc par vagues lentes sur les pieds, et que les parfums de fleurs lourdes et rouges se mêlent à ces vagues en un bonheur lascif. Mais le train qui passe, là-bas, train noir sur un chemin de rouille, le train fermé, planche mal jointe et bien trop plein fait
tant de bruit, le bruit insupportable d'un train qui monte vers le nord. J'ai bien tenté de penser aux amours, plus réels que la vie, plus vivants que la mort. Elle avait de grands yeux étonnés et des bouclettes blondes. Sur la plage là-bas, au pied d'une montagne. Et nous regardions une main dans la main. Comme on regarde parfois un avenir nouveau, un monde qui s'éveille, le soleil sur les champs tout luisant de rosée, et puis dans le lointain, au pied de la montagne, un train noir est passé qui montait vers le nord, au bruit insupportable, des essieux mal graissés sur un chemin de rouille vers le nord, vers la mort. J'ai regardé le ciel avec des yeux de gloire, comme si le métier, la science de tout, pouvait me rendre un œil serein sur toute chose. J'ai vu les astres roux, les tourbillons infâmes et les nuages faux des poussières du monde, le bruit des galaxies qui tournent sans arrêt, et rien, je l'entends bien, quand j'entends le vieux train noir de planches pourries qui roule vers le nord, le bruit épouvantable de carcasses rouillées qui roulent vers le nord, qui roulent vers la mort. J'ai pensé être utile à tous ceux qui restaient. Quelques gestes restreints, des envols dérisoires, comme si je ne croyais guère à ce que je faisais, des comités, des réunions, des directions, des commissions. Le bruit des voix polaires dans les amphis du siècle n'est qu'un murmure pâle. Reste dans mon oreille un bruit épouvantable qui passe et qui repasse plus fort que tous les bruits, celui du train tout noir qui roule dans la nuit vers le nord, vers la mort, carcasse de ferraille, emmenant les carcasses déjà de morts souillés de ceux que j'ai aimés. Le bruit épouvantable du train noir, où l'espoir est mort. In memoriam. Ils ont marché de nuit sur la lande gelée. Ils ont crié sans voix. Ils ont dévoré les raclures dont les autres ne voulaient pas, et bu les larmes essuyées. Ils ont attendu des siècles si courts, à cropeton sur le sol dur, ils ont séché sur le sol dur, battus sans fin. Nous étions avec eux comme de grands nuages, mais nous en souvenons-nous, hélas, car ils ont disparu, emportant mon image lumineuse pour eux tout seuls. Il me reste le corps desséché des vivants. Nous attendrons pendant notre vie mécanique cette douleur, ces hommes, mon père, qui sont morts sans nous oublier. L'oubli. Tout le monde descend. Le monde entier ne finit pas d'en descendre. Du vieux train vermoulu, du train noir, du silence. Du train qui n'a plus de regard. Du train perdu des souvenirs. Je ne finis pas d'en descendre. Ceux qui nous ont connus sont morts au champ d'horreur. Que sont mes parents devenus? Ce n'est pas tant la mort que de sentir l'oubli dans le regard des autres ou dans le non-regard de ces yeux qui évitent l'absent qui passe encore. Et d'ailleurs, n'est-ce pas, m'ont-ils jamais connu? Passez votre chemin, passez votre regard, il y a bien longtemps que je ne suis plus là. Voilà, c'était un recueil de Jean-Claude Pecker, Lamento, 1944-1994. Voilà, je vous remercie pour votre écoute. Et voilà, restons... ne baissons jamais les bras. Et n'oublions jamais. Mais comment peut-on oublier? À très bientôt dans Bref de Poésie.